E aí galerinha, beleza? Então, voltando aqui com Assassin's Creed Valhalla, né? Do último hora que a gente parou, a gente falou com a Handiva, contou pra ela que o Sigurd tinha perdido o braço e a gente parou aqui. A gente não dormiu nem nada. Eu acho que eu li essa carta. Deixa eu ver. Sim, eu li já essa carta. Por que ela apareceu de novo? Tá bom. Bora deitar aqui e vamos ver o que vai acontecer. Ah, já vou pedir pra vocês dar like já no vídeo, se inscrever pra quem não é inscrito, compartilhar com os amigos caso goste e ativar o sininho das notificações, mano. Caralho, mano, que chuva forte. Ah, quem que tá me chamando a essa hora da noite? Ô, Dentinho, desce daí de cima, mano. Ah, vai dormir? Tá bom. O que que você quer, mano? Stop there, wolf-kissed. This ends now. Dag, turn around and walk away. Your habits are not my own, Eivor. I do not flee responsibility for the sake of my glory. I stand firm with my people. Que merda você tá For falando, many mano? months, I have stood at your side, keeping faith in Sigurd's judgment, because I believed in him and his vision. Do as Eivor commands, he told me. And I have. Against my better judgment, I did as you have asked me. And where has that left us? Without a Jarl, without a purpose? Watching you chase glory around this land like a spooked hare! You could have come to me in confidence, Dag, but that offer is gone. I have no need of it. My mind is fixed. Hum. Hear me all! I challenge Eivor for the leadership of this clan until Sigurd is safe home. Walk away, Dag. Irmão. Ah, I tá bom. accept. We settle this now. Ah! A final act of courage. Very well. Let the circle be made. I'll make a Dag. goblet of your skull! Pega. Please! Please, both of you! Não. Is that the best you can do? Mano. You've gone soft! Irmão, você tá rolando pra trás, velho. Ah, agora vai dar porradinha. Tá bom, vem cá. I do not want to do this. Walk away. Ah, ficou bravinho. Sune. What's the matter, Eivor? Are you scared? Only for one. I would grant you exile. Leave this place, but go with your life. Spare me your pity and fight! So be it. You leave me no choice. Ah, não consegui arremessar. Please! Please, both of you! Ai. You could have waited. You could have come with me. Você nada. Fica quieto. Fica aí no chão, quietinho. Eivor, you...
E aí, Odin? If I had any pity, I would not lavish it on this poor fool. He forced my hand. Yes, and the cost of disrespect is death. You said it yourself. All he demanded, you gave him. That should be enough. I have no need for one so fragile in my hall of heroes. He fought for what he believed in. Does that not count for something? Does it? You killed him all the same, as with you. Bem, mano, eu não sei. It should not have come to this, old friend. Dá o machado pra ele ou recusa, mano? Ah, vai, mano. Vai pra Valhalla, vai, mano. Nossa, Take this and fly to Odin's Hall. Whatever you sought in this life, may you find it in the next. Go to your homes. I will lay him to rest. Go to your homes! Dag accused me of betrayal. He accused me of breaking my oath. And this is the answer I gave him. Calma. Now you will hear the truth unmanaged. None more than me wishes for Sigurd's safe return. You know this. You know this. All of you. O rei então só tá tipo, caralho. And I will burn the fields and dredge the rivers of Wessex to find him. That is my oath. That is my oath. I will find Sigurd. You will not be without your Jarl, as I promise. Puta vida, viu? Mas agora eu tô pensando, se o Sigurd tá sem um braço, por que raios ele vai tentar lutar de novo? Lutaria pra combate, tá ligado? Ele vai virar um Jarl bem fixo, tá ligado? You lived as you died, proud and defiant. I cannot begrudge you for that. I miss hearing you tell your stories, old friend. But I remember them well. E muitas ainda. Fazer mais alianças pra ficar mais forte pra atacar os... Qual é o nome dos caras? Caralho, buguei, mano. Deu branco. Ah, para bater na folk, foda-se. Vou até fazer aqui uma outra tatuagem de guerra. Colocar uma tatuagem nova na cara. What have you got for me today? O que você tem pra mim hoje? Vamos ver. Tatuagens de rosto. Caralho, isso aqui é louco pra caralho, olha. Vou usar essa um pouco. Finished? Sim, sim. I will see you later. Good day, Eivor. Vamos lá falar com a Hadeva. Com a Handvi. Handvi? Não sei o nome, mas eu não sei falar. Eu sei lá, mano. Vamos lá falar com ela, né? Porque a gente precisa falar com ela pra pegar alianças. Isso é foda. How do you feel, Eivor? Como eu me sinto? Bem. Rather not talk about Mal. it. I understand. Me mostra os mapas da aliança. Que eu preciso conversar com uns caras aí novo. Tá bom, nós temos Sussex. Quem invadiu no caso? Lincolnshire. Yorkshire. Já não é, aliás.
Lincolnshire é interessante fazer aliança. Tem suprimentos envolvidos. Vamos lá. What about Lincolnshire? A rather boisterous man named Hunwald arrived recently, wishing to speak with you. On a matter of great importance, he said. Where is he now? Down at the docks, carousing with my scouts and scaring the fish from the river. He waits for you with great eagerness. Ô, porra, eu não aceitei, caralho. What about Link? A rather Where? down at the docks. Eu só fui, tá ligado? Eu esqueci de apertar aceitar aliança, sei lá o que aconteceu, bugou. Mas bora lá. Sounds charming. I will meet him at once. Protect your ears. Bora lá então. Tarará. Eu dificilmente sei se eu vou. Provavelmente eu vou usar Excalibur nesse vídeo. Sei lá, é meu estilo, eu prefiro usar bem mais uma espada montante. De habilidade tem 8 pontos ainda pra distribuir, meu Jesus. Ah, vamos distribuir lá no urso, né, mano? Afinal é a build que eu tô usando, é o urso. Aê, pulou. Vamos lá com o Carita. Hello, kid. This is true happiness, isn't it, men? Me diga seu propósito antes que eu te mate, tá ligado? Caralho, maluco, nossa. Esse é o membro, é o You may líder do think clã do this Corvo. odd, but our lively chatter here has inspired in me a short poem. May I recite it for you? Go À on, Lord the vontade. Boy. Make me tremble. Oh, indeed, I shall try. I call it Ode to a Hungry Flame. Another skald come to join us. Me? Oh, goodness, no, I'm no skald, no. Just a humble nobleman with an interest in versification. An amateur, really. Tá, entendi. Isso aí, desculpa fiada, tio, não sabe fazer poema Shall não. I continue? I'm not here to judge your poems, Lord. Speak your purpose or down your mead. Yes. Sorry. Fala I quem que é o have seu come with logo. the hope of meeting Eivor, the great warrior of this clan. If such an audience is possible. Mas todos aqui Every são warrior grandes in this guerreiros. clan deserves a song or saga, Lord. Why Abel? Because his name alone dries the tongues of my enemies. If such a hero Sou fought foda. beside me, I'd fear nothing. What's your name, Lord? I am Hundwald, loyal son of Lord Hunbeor, the current Elderman of Lincolnshire. May God keep and cure him. You see, my father is ailing, and in his delirium, evil men have corrupted his judgment. A secret and powerful order, if the É, mas whispers tem are alguém true. da ordem viva ainda? Only a month ago, Sei se é without Fulk. forewarning, Mercian soldiers chased me, his only son, from my home. I know not why, but I do know my father would never have ordered my Family. That's a hard road to walk. Could one of your clan help me return to Lincoln? March beside me through the city gates and set me at my father's noble feet once again. O que você vai me It may oferecer em be we troca? can Porque help eu não vou navegar lá, tá But de we'll want graça. something in return. An alliance between our clan and yours. And you shall have it. My father is a great friend of the Danes, in spite of the recent wars. You sing a sad song, Hunwald of Lincolnshire. A son robbed of his father's protection, now desperate to prove his honor. How far will you go to regain it? To a bloody end? Oh, indeed. I will plunge into the heat of battle to defend my father, knowing our cause is a righteous one. Mano. O povo na dragão. Uhul. All right, young lord. Não vai lutar. My clan has need of me just now. But when I'm ready, we'll find your father together and right the wrongs you've suffered. Ah, you are the chieftain here. I suspected as much. God praise you, Eivor.
Deus, que I won't be Deus. leading you into the heart of the shield wall, but there will be danger. I want your word. You will follow my orders to the ruin. I am yours to abuse. If it comes to that, I'll wait for you in my safe haven, Bottleston to the northeast. From there, we shall make our way to Lincoln. Goodbye, Lord Boy. Safe travels. God bless and keep you all. Ai, meu Deus. I fear I may be escorting that boy to his own execution. That might shut him up. Porra, mina. Talvez assim ele se cale. Caralho. Pesado. Calma aí, deixa eu fazer uma substituição aqui rápida. Então, esse é o foda, porque tipo, ele falou a ordem, só se foi esse cara, tá ligado? Ah, é esse cara, esse lá era o filho do conde, é ele. Nossa, mas só falta literalmente 2 pra me terminar. Ah, já vou avisar, vai sair um vídeo quando eu terminar de matar esses 3 aqui, né? Entregando a localização de todos os membros da ordem. Já fazendo aquela propaganda marota, né? Eu vou vir só trocar aqui, tirar essa porra da minha boca aqui, mano, porque tá estragando a minha fala. Então bora lá. What the fuck, moço? Porque tu tava ali em cima? What the fuck, Bjorn? Eu não vou tentar falar o nome. Eu desisti de falar nome difícil, mano. Eu não vou tentar falar mais nenhum nome difícil. Eu nem sei onde ele tá, na verdade. Vou entrar aqui no matinho pra fazer isso e aí eu já vejo. Porra! Tá bom. É, jogador de futebol, pô. Chega passando um carrinho. Opa! Bom. Hunwald, who is this stranger? Eivor, come, Pode sit. chamar de Odin se quiser. A reencarnação de Odin, sei lá. Bread and ale, please, alewife. I have been discussing my delicate situation with Alvgar here. Lord, E aí? He is a nobleman like me, one of Lincolnshire's sturdy thanes. Uhum. Hunwald's idea of sturdy is a mug of ale that won't tip over. Alvgar has pledged his loyalty to my family, the House of the Ferocious Swan. Cisne Frost, tá bom. With his influence and your might, we shall rid Lincolnshire of the Se fosse ruffians who plague ganso this feroz, aí eu land, até once and concordaria. for all. Mas cisne? we're going to see your father, Hunwald. That's all. Indeed, Eivor, with speed and purpose, you are the axle to my wheel, the spark to my tinder. Que merda tu tá falando? Você tem um plano, pelo menos? Só isso que me Your father's preocupa. ill, and your enemies have every advantage under the sun. Do you have a plan, or have I come all this way to watch you drink this watery piss? Of course, my friend. I am a man of action above all else, ready to leap and dance and fight. Listen, I've come to escort you to your father's side. We go now, or I walk? Ah, yes, to Lincoln, away, but with care. The road between here and there is teeming with brigands who wish me dead. You daft lump of lard. A single Dane will not protect you against the whole of Mercia's army. I think you're wrong, Alvgar. And here he'll prove it. I'm hot for a Friday. Melhor ainda. Have you ever seen a blood eagle, my Saxon friends? A what? Uma águia de sangue. A blood eagle, a raw, magnificent bird I'll tear from your guts. First, I crush your ribs. Then I pull out your lungs and stretch them into wings, so you can fly to your heaven as fast as possible. Jesus fucking Eden. Você quer brigar, esse é o pagamento. Não? Tá bom. Pô, eu ia ser carinhoso. You canny Esse é até fox. gentil. That was incredible.
Like watching a captain navigate the roiling waters of an angry river. I must void my bladder, Eivor. Then we shall set forth in search of adventures new. You travel with a marked man at your side. He's with me. He'll be fine. If I had a scribe jot down all the occasions I'd warn that stupid boy, I'd be the most written about man in history. Alfgar, the boorish nag of Lincolnshire. Told him all to stay near. Where did he? Hunwald is in trouble. They call this pasty whelp a lord. Look at. Irmão, machado. Leave him be. Jesus! He's brought a bloody Dane! This is the silver that is weighing all. Farinha pra tudo que é lado, meu Deus. O cara parou pra tossir, ué, não entendi. I live! I am alive! Heaven have mercy! Are you hurt? Unbelievable! The Battle of Bottlefston will be remembered for years to come! Alfgar, we have won our first great victory! Ah, meu Deus. Never better, We should get to Lincoln as quickly as we can. Yes, you're right. Let's depart. Gato velho. The son of a beloved elderman. Was it naive of me to believe my state? Calma, pra Lincolnshire tem caminho por rio? O meu objetivo tem caminho por rio ou não? Caras, é bem mais rápido por rio. Vamos de rio então. Vamos por água que é bem mais rápido. Mas nada impede de cavalo até o Dracar, né? Mano, o maluco foi mijar uma confusão. Puta merda, viu? Decoração bonita, formosa. Ué, pro outro lado, tá bom, pro outro lado. What were you told when the guards exiled you? Oh, scraps of nonsense. I woke to screaming. A man grabbed me, said I was an immediate danger to my father. Ha! Horse! Okay. Mercian soldiers then shackled me, rode me blindfolded to the River Wash, and told me plainly, start anew elsewhere or face death in Lincolnshire. What did they mean? Oh, some nonsense about me praying for his death, hungry for his inheritance. Speak plainly, Humboldt. I can't help you if I don't know the full story. You hold no grudge against your father? No, never. No, I suspect the order for my exile came from on high. Perhaps one of Burgred's final orders before he was deposed. That would surprise me. Burgred was battling Danes until the end. He had bigger things to worry over. Perhaps you're right, he's too contained. It must have been King Alfred then. King Alfred of Wessex? That's another kingdom entirely. Yes, but Alfred has a fearful hatred of the Danes. He must have heard that I am courting one. A beauty who knows no equal. Your Dane lady love. Right. Hein? Hein? Ah, eu já vim aqui. Em Lincolnshire. Matei todos os membros da ordem que estavam aqui. Acho que por isso só tem um. Por isso que só tem um. The city of my birth, the cauldron of my present sorrows. Foda, né, nego? Vamos atracar ali. Fica de manto cabeça baixa, viu, garoto? Ué, um Drauber? Bora, entra aí. To me, warrior, let gold and glory be our meat and mead. Eu gostei daquele cara.
Então, nós vai entrar pelo portão da frente disfarçado ou eu posso pular o muro se eu acompanho? Não, melhor não, vai que o moleque cai e quebra a perna aí, fodeu. Ah, nossa! Best keep the peace. Calma. Yeah, this way. Oh, I'll follow you then. Who are you then? There's no beer like no beer. A beer! Bring me beer! Hold you. Ah, foda-se. Pode vir a cidade inteira. Já matei todo mundo de Winchester, por que não vou matar daqui também? Pronto. Vamos. Pronto, vamos. This town was your home? It was, and should still be. Oh, to see it now fills my eyes with tears. Save weeping for prayers. We're not inside yet. One day I won't have to skulk around this town with my face hidden. I will walk proudly among the people I love. Vai ser esfaqueado pelo povo que você ama, se isso continuar assim. Merda, tem que entrar pelo outro lado. Vem comigo, garoto. Segue a minha risca que você não morre. I have barely enough silver to buy peat from those bandit smugglers. They hoard everything. Falei, tio? Aqui é assassino profissional. Nunca foi visto. Nunca foi visto. Eu há 3 minutos atrás batendo no guarda da porta. Nos portões da cidade. Nunca foi nem visto. Só sou temido. Hunwald! Praise God you live! I do, my dear Reaganhair. But his son has returned and in fighting form. It is urgent I speak with him. I'm sorry, Lord, but your father has been taken. Taken? When? Weeks ago, Lord. And well ill he was when they carried him off. I wish I could say more. Quem o levou? Who took the alderman? Was it soldiers or men of God? There were men with swords, and those of the cloth. And a healer, too. One who had oft been a guest in this house. Galwina. One of the sisters my father put great faith in. He still has friends in Lincoln. That's a good sign. Bishop Herefrith among them. He's kept a vigil at the town hall, looking after things in your father's absence until he returns. Will we find trouble there? At the town hall? You mean soldiers and the like? Aye. There have been many, many more about since your father took his leave. Right. We'll find a quiet way in if we can. Sai. Vamos lá, garoto. Who was that fellow? Reaganhair? He's an old fixture of my family's household. Loyal to the end. He helps run the place, and he's known me since I was but a little lordling. A simple fellow, but worth every pinch of his salt. Suspeito de todo mundo. Garoto, faça isso. Vai dar certo. Vai falar com o moleque não sabe. Tá bom, garoto, tá bom. Nós faz um caminho diferente. Você não aprendeu parkour quando você fazia isso aqui quando você era mais novo, não, mano? Não? Tá bom, vamos aí. Vem cá, você consegue subir aqui? É, não. Vamos pela estrada, é mais fácil.
Eu depositei a fé que o cara ia conseguir fazer isso. Venha. Vem. To the goods. Yes, it must be. Growing up, we never wanted for anything in my father's home. Bread and poultry and field fruits of all manner. I suppose this is where our servants... Mas puta que me pariu, viu? I suppose this is where our servants purchased them. Continue. Duncan's boon was ours as well. How often did you leave your house, Hunwald? Oh, from time to time. Mano, o padre vai ter sido enforcado, quer ver? Archer, Herefrith, tell Lord Hunbeor his son has returned. My lord, you're well. Lord Hunwald, we had no news of your return. You might have sent a messenger and spared us the suspense. Why so surprised to see my return, Bishop? Was I rumored dead? Oh, worse than dead. It is my reluctant duty to report the rumor that you were lost in the north, bedding a Dane on some squalid farm. É. I'm not the Dane he's been plowing, and I don't own a farm. I know you mean well, Bishop, but Não there's tenho no nem cause to fazenda, insult irmão. Eu só Swanborough's tenho honor. assentamento Leave my gigante. lady love out of this. Ah, your mystery Dane has a name. Sadly, the people of the Shire will hardly be comforted. Now that you have swelled your father's tolerance for pagans into a sin. I have no patience for insult and rumor. We have come to speak with Lord Hunbeor, that is all. Lord Hunbeor has gone, I'm afraid. He would not say where to, but I'm sure he will return shortly. Once the storm has passed. What on Cara, eu earth do quero you te mean by matar. that? Sei lá What por quê, storm? mas eu quero. Your Você tá muito father estranho. feared for his life, Hunwald. In his weakened state, he could not defend himself. Not against a Dane, certainly. How dare you? Eivor is above reproach. See this from my view, Hunwald. You arrive after a strange absence, with a hired Viking in tow, demanding to see your father. This does not, in my estimation, imply benign intentions. Exato. Already. Such violence. Good heavens. God must have purpose for you pagans in his holy plan, but I confess to utter bafflement. Eu fui justo. Hunwald, your father was at my hospice for a time, but he left of his own accord without saying a word. That's all we know. Come, Abbess. We should leave this young lord to his scurrying thoughts. There is nothing more of use we can say to him. Take care, my boy. Tá Stay bom. within these walls where you're safest. I'll have a look around, see what I can learn about your father. If my father E spent talvez eu time mato at o a padre, hospice mas here, isso aí the a healers gente faz who work depois. there may know something. Talk to them if you can. Find out what they know. Eu vou matar o padre, calma aí. Padre, vem cá, padre. Vamos conversar rapidão. Vamos resolver esse teu preconceito que você tem comigo de um jeito bem justo. Uma lança na tua garganta resolve bem rápido. Hunwald's Nem aí, father irmão. was recuperating here not long ago. Someone may have seen him depart. Eu quero dor de cabeça. Você é que me entende, né? Beleza, agora uma forma de entrar. Yeah!
Olá, senhores. Calma. Olá, madre. Are you the head sister? Please, don't hurt me. These poor souls need me. Calm, sister. Lord Hunwald sent me. He asked me to speak with the people here. Hunwald? That's not a name I expected to hear again. No harm will come to you or those you care for. I'm only looking for your elderman. I'd be risking my neck telling you anything. And if my head rolls, these sick and ailing folk will follow me to the grave. Your elderman would agree. So the sooner I find him, the more quickly these prowling guards will leave your hospice. That's a pleasant thought. Our lord was in a bad way here, and getting worse, in spite of our efforts. Tá bom, onde? Quite against my instruction, some guards moved him out. I overheard them talking about a bathhouse. There's no working bathhouse in Lincoln. So, I gather they meant the old ruins just south of here, by the eastern walls. Ruins, just south of here. I'll look there. Thank you. I pray you find him. He's in desperate need of care. Tá bom. Ah, porque eu vou ter matado o conde. Já mataram o cara, deixaram lá fora o corpo exposto. Caralho, a moça botou as tripas pra fora mesmo ali, olha. Dois malucos de estandarte. Mano, os caras gostam de estandarte aqui, né? Em outras cidades não tinha tanto nego de estandarte, eu acho. Mano do céu, tem muito... Ai! Porra, Eivor. Porra! What the fuck? Tá bom. Tá, nós pulamos aqui, vamos abaixadinho na meiota. Na meiota não, na maciota, né? Se prepara para pular no Golias. Pegou o Golias. Porra, achei que ia combar, mas tá. Ui, tem cara ali. Sou o arqueiro. Não peguei? Pô, mano. Minério de ferro, irmão. Flechas. Tá bom, cadê agora o nosso aliado? Ai, meu Deus. Será que ele sabia dessa ruína? Eu acho que não, né, mano? Aí, desce aí. These tunnels run deep. Was the Ultimate fleeing to a hideaway beneath Lincoln? Por saco. Ah, deixa eu trocar de arco, mano. Esqueci disso. Trocar aqui de arco e flash. Colocar o predador. Isso aqui ele me ajuda. Não parece me preocupar com os corpos em si, tá ligado? Eu posso só disparar que aí o corpo fica com uma armadilha. Meu Deus, os caras tiveram a capacidade de construir um bagulho desse tamanho debaixo da cidade. E nem pra reforçar na segurança, os caras é foda. É, bem que eu acho que o esconderijo não era nem pra ser descoberto. Se parar pra pensar. Opa, não viu nada. Tem outro saco. Mas não tá tendo cuidado aí, velho. More Mercians traipsing across our routes. Can't piss from here to Bolingbroke without someone demanding some ungodly deal. All this traffic has made smuggling a difficult job.
Smuggling will always be difficult. I prefer it to paying tribute. Aconteceu nada, só esmaguei os caras. Mano, como o maluco me viu aqui em cima? Caralho, o maluco tem olho de falcão, hein? Ai, vocês acham que vocês vão me derrotar? Nossa, vão. Vão, confia que vai. Born, stupid. Tô quieto, mano. Bando de retardado. É só uma flecha, não é mais que isso. Eu jurava que a máscara vermelha, quando eu peguei pela primeira vez, era uma máscara de couro, velho. Até falei, caralho, mano, vai dar pra fazer uma de Leatherface agora. Ih, a armadura. Arco longo. Nossa, o nome da arma é arco longo. Nem pra ter um nome tipo Sagitário, Pegasus ou Perseu, sei lá, mano. É o arco longo. Tá bom, né? A de graça tem injeção na testa. Eu injetei uma armadilha ali. Opa! E aí, gente? Firmeza, firme e forte. Cadê o padre? I was fighting here. About what? Aí fudeu, hein, nego. Mas nós pula? The key. Useful if I had a door to let you. Bem, Igor, o bagulho é simples. Nós achou o buraco, nós coloca a chave. Se não for, fudeu. É o que é dessa porta, né, mano? Nossa. Fez uma oferência à ordem de sucção desconhecida pedindo por uma travessia segura pelos esgotos até Bowling Block. A quantia considerável que me leva a pensar que ele deve ser algo grande de valor. Não pode ser visto pelos outros e insistem em ver do que se trata de acertar a oferta deles. Se for algo digno, dobre o preço. Se recusarem, matem. A Saxon nobleman paid some bandits for permission to sneak through these tunnels on their way to Bolingbroke Castle. Tem que ir atrás? A noble's cloak with the image of a swan. Looks like the alderman passed this way. Ué. A violent struggle between nobles and bandits. The bandits didn't fare so well. Não entendi nada, mas tá bom. Eu acho que eu também peguei na ordem errada. Nobles made a deal with some bandits. Paid them hush money to let them sneak through these caves. When the time came, the bandits ambushed the nobles. But it didn't end well for the bandits. In the struggle, the alderman's cloak was torn off. But he got away and headed east for Bolingbroke Castle. That's my best lead. Então bora ao castelo, né? Porra, tinha um buraco desse tamanho e eu não vi? Caralho, sossegão, mano. Ah, fresh air.
E aparentemente Stretch your wings. vou ter que invadir essa merda. Ah, mano. Será que não dá pra passar pelo portão da frente? Como se... Não, não dá. Puta que me pariu, viu? Não vou matar ninguém não, tá passando na furtiva mesmo. Porque como que o Conde vai acreditar que eu sou aliado se eu matei os homens dele, né? Meio embaçado. É, aqui não vai ter jeito, vou ter que assassinar. Só até chegar bem perto do castelo, aí depois dá pra me sair correndo. Não, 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 não. Vou deixar a balista, mano, porque vai que eu tenho que ajudar os caras depois a defender. Pronto. Meu Jesus. Tá. Tá bom, bora. Ninguém achou estranho a ponte cair. Ok. I'm on the right track. That keep is well protected. Calma aí, Ivor. Nem tá subindo ainda. Ai, meu Deus. Não, tem ninguém. Ah. Onde tá ali? In God's name we're here for. Hunbeor is his own prisoner. He's an ill man, leave him be. Besides, we ain't got it too rough. We can hunt in the wolds of Lindsey and whore in Botolston. Too right, too right. I've gone done with them. Que vocês podem o quê? Achei que vocês eram aliados do Conde, mas aparentemente não. Que triste. Tristão, achando que vocês eram aliados do Conde, mas vocês são inimigos do Conde. Então... Falou pra vocês. Olha, pegou eu aqui, como assim, irmão? Ah, opa, eu achei que você ia pegar eu. Susto. Irmão, se teu arco tirar fogo, nós tá na merda. Que? Ok. Livrinho de habilidades. Concentração das normas. Calma aí, eu tenho que ir lá pra baixo, né? Encontre fora do ponte. Como é que ele está valendo alguma carta, alguma ordem? Deixa eu ver que porra é essa. Ah, meu jovem... Ah, o meu jovem... Que? O meu jovem cisne. Somos abençoados por estarmos aqui com as colinas de Lincolnshire. E aqui as terras das menores, cada ainda entrou luzente, observou ópio de caçada aqui abundante aos lobos, raposas e até mesmo ursos ocasionalmente. Lembre-se que somos barrigas amarelas de One Pantak, um dos mais antigos, ovelhas pastando, nada demais. Vamos passando um relatório pra alguém falando que estavam aqui, é. Nada. Porque tem uns. É, eu ia falar porque tem um cisne, mas. There now, my lord. All is prepared. Shall we begin the washing? Hey, who comes? Eu acho que ele não tá vivo. Welcome, stranger. Are you here to pay tribute to our Lord Alderman? Sabe que ele tá morto, né?
Your elderman is long past the days of good conversation. Yet still he makes good company. I've been instructed to wash and prepare his earthly vessel. Instructed by whom? Soldiers. They brought him here as he protested, feebly. I did my best to make him comfortable, until he slipped away. Você sabe que ele estava morto, né? Why has your elderman's death been obscured? The people... When the guards put him in my care, I was told to keep all this a secret. Until the appointed time. When I asked who gave these orders, they struck me. I wish I could say more. Moça, eu tô achando que você é loucona, mas tá. Of course. You're welcome to search through his effects, though I'm not sure what trinket would best serve your purpose. I'll find something. Dried herbs and berries, pressed into powder. The time between my lord's departure and his burial is longer than usual. My lord must keep up appearances for his upcoming rites. Não vai invocar os mortos aí não, moça. Eu não tô a fim de ter que enfrentar zumbi hoje não. Of musty clothing and a brooch with a crest. The house of the ferocious swan. This will do. I'll return this brooch to Hunwald in Lincoln. I hope the poor boy can withstand such ill news. I don't know what this is, and I'd rather not ask. Yes, I thought the same. Troubling. Caralho, todo mundo da ordem. Take care. And you. I shall take you to your family crypt at Nettleton within Lincoln. There, you may lay beside your forebearers, the great and glorious kings of old Lindsey. Mano, a mina tá cuidando de um zumbi, velho. Basicamente um zumbi. Beleza, eu vou lá para Lincoln. Ah, mano, olha. Merda que eu ia fazer. Eivor, what news? Então. Your father's dead. Wait, what? The sigil of Hunbeorth's house. I found it near his body. No. No, this cannot be. He was strong, a pillar of Lincolnshire. He cannot be gone. He... Oh, you poor boy. I'm so sorry. I am a man, Archer. Do you hear me? I am a man and I am my father's son. Do not forget it. Calma, garoto, calma. He's been dead for some time. That was obvious by the state of his corpse. Ocultar a morte. Só isso que eu posso dizer. One of you knows more than you're letting on. Eu voto no padre. I'm sorry, Hunwald. Eu tô levando pro pessoal, tio. Ele teve preconceito comigo, eu não gosto dele. What? I didn't tell you sooner because I thought by some miracle he had survived. You lied to me! You silly, sobbing mooncalf. Will you never grow up? O padre. É o padre. Lord have mercy on that woman. She should have said something. It was her duty to say something. You need a new Elderman here, and it falls to King Ceolwulf to make that choice. But once we find agreement, Eivor, the nobles here will convene a Shire moot to select a new candidate. The winner will stand before the king for approval. Explain how this works, your Shire moot. A moot is a meeting of lords. We convene from time to time to steer the course of our Shire. It was always my intention to convene a moot.
But between our troubles in Lincoln and the bandits' raids, we slipped into a pattern of convenience. Porra! Rudolf, tá seguro até a Assembleia. We have a similar custom, what we call an Althing. An assembly of good folk. With so many like habits, there should be peace between our people and yours. Perhaps that begins now. Vai começar, quando eu te matar. Mano, eu levei muito pro pessoal ele me julgando. If I may Sério. be so bold, I should like to put my name forward. Under my care, this Shire has found some peace this past month. I will offer my name as well. My family has ancient ties to this land, and I am proud to say I have forged quite a friendship with the Danes to the north. Good. My priest will spread word of the moot across Não posso colocar o the Shire and moleque. will convene in a few days' time. Do visit my estate, Eivor. I have something for you. Something I think you'll enjoy. I'll find the time. Eivor, a word if you don't mind. Is the word Que Christ você or quer? pagan? I deeply regret my churlish ways when Agora que eu posso definir o I did futuro, not você treat quer. you as my God Entendi. commands, with kindness and love. Love is a difficult feeling to command. Yes, quite. In any case, thank you for putting this mystery to rest. I do hope we'll see you at the moot. Não gosto de padres. Mano, velho, eu levei pro pessoal. Eu cheguei aqui na boa fé e o maluco me julgou. Ele tem que morrer. Nossa. Eu tenho que matar ele. Vamos lá falar com o Alfagar, que ele tá mais longe. Daí depois eu vou falar com o... Aí os dois tá tripando, tá ligado? Vamos lá, vamos. Aqui tá do meu lado, mano. Literalmente do meu lado. Vou subir só a muralha aqui. E seguir a muralha eu chego lá no fim. Mano, que merda eu tô fazendo da minha vida, tá ligado? Mas se eu tiver que escolher, não vai ser qualquer um menos o padre. Não gosto de padres. Ô moça, tem os guardas aí, eu não posso nem me aproximar. Moça do céu. Archer, where is Hunwald? I tried to console him, but he pushed me away. I love the boy, I do. But I fear what would happen if he took his father's title. He's fragile and scattered. I saw him ride north, following the paved Roman road. To the old tall tree where he often passed time with his father, I imagine. What devil put you up to all this deception? I wasn't put up, Eivor. I felt compelled to carry on for the good of the Shire. Until I knew the truth. A pretty answer for an ugly lie. Justo. Agora você me dá licença? Nada pessoal, é que eu preciso passar pelo portão sem dor de cabeça. Nada pessoal, eu só preciso passar por... Nossa! Caralho, 1000 metros aqui. Meu Jesus, vou lá falar com o cara. Mano, eu tenho problema bem sério com padres. O cara, não, é que, foda-se, você me tratou mal, eu não gosto de você, não quero falar com você. Se eu puder votar, eu voto em qualquer um menos você. Afinal, agora o rei do Mercy é meu amigão, né? Aí eu e ele nós é chapa, parceiro, compatriotas, irmãos de guerra, somos aliados. Eu sou um aliado importante. Agora tu tomou no cu. Vou pedir tua execução, arrombado. Aproveitar dos favores políticos que eu tenho. Eivor, I'm pleased you... Welcome to my estate, old friend. Thane Elfgard. It's an impressive amount of land you oversee.
Quite right. I often get lost swimming to my island in this flowing sea of wheat. You said you had something to show me when we last spoke. What did you mean? Yes, I did. Observe. This fine specimen belonged to our beloved elderman, Hunbeort, before his untimely passing. Yeah. He left it here when we last hunted together. I now wish you to have it. Ah. It's a beautiful weapon, finely crafted. Thank you. I thought you might like it. Now, take it and come hither. I have a rousing hunt planned for the two of us. Depende, vai caçar o quê? Búfalo? Leave aside javali. talk of politics and shire moats. Let us enjoy the fruits of my land together. We're hunting or fruit picking? Both, if you like. Whatever you fancy. I'm generous with the yields of my estate, as you will see. O Iver tá achando esse papo estranho. Eu também tô achando esse papo estranho. Arco leve, vamos ver, mano. Eu gosto de arco leve. Quando a situação complica, eu preciso descarregar rápido. Droga, não dá pra melhorar esse Excalibur. Vamos ver esse arco leve. Arco de Handbor. 91 de dano, maluco. Caralho, que arco bonito. Vou usar, foda-se. A great bear has been badgering my estate for weeks. I must do away with it, if only to prevent a future tragedy. You brought me here to hunt a bear? Yes, and I'm so pleased you agreed to come. I suspect you know better than most that I have what it takes to lead this shire. Though its line of kings is all but ended, the people of this land still teems with life, with promise. But today, the shire languishes. It needs the guidance of new blood. Like me. Sorry? I'm the definition of new blood. It may be I should put my name in for Elderman. Ah, there it is, that dark sense of humor. Blunt as a hammer, eh? Like the one carried by your thunder god. I don't recall the name. Thor. Go on. What I mean to say is, Thor. I enjoy the company of your people. Or people like you. What little I've seen of them. And I don't care what stuffy fools like Herefriv and Hunwald say. You Danes are damned decent people. Not dense at all. Kind of you to notice. I remember when the Danes first arrived, not long ago. The locals were terrified. Are we hunting, Elfgard? Or is it your hope that I'll braid your hair? Hunting, definitely. The bear's lair should be nearby. Tem caçador aqui também. Ah, my old friend Grim. How wonderful to see you here. What a pleasant surprise. What surprise? I came as you requested. Yes, and how is Grimsby? How are all the other Danes? I can't speak for all Danes, but I am well, and itching for a hunt as you made plain in your message this morning. Yes, that's right. Very good. Speaking of Danes, I'd like another. I'm Norse. Eu venho da Noruega, na verdade. Something you might learn by asking. Well met, Grim. Glad to have you along. Hey, Eivor. Did he lure you here as well with the promise of a hunt? Yes, hunting a bear. That's the point of all this. We're hunting, I promise. There's a cave just up the hill there. Seems a likely place for a lair. If the beast is as large as Elfgard claims, it'll take all three of us to bring it down. I'm game. Let's get a new fur cloak, shall we? Eu tenho o meu, obrigado. Mas se quiser, pode pegar. Vamos There's lá. all manner of beasts in this forest. If we don't find the bear, we'll find something worth our supper. I have a divine rule over the land on my estate. God shall provide. Have no worry. É, corre lá pra dentro da casa. Vai morrer. Deixa eu... Aí. This is the threshold of the beast's home. There's no doubting that. Puta merda.
Calibur, me ajuda. Ah, mas calma aí, que tamanho é esse de troco que vocês estão falando, mano? Nossa, a cabeça do bicho ficou presa no chão. Cadê o outro mano? E o outro mano foi comida, é isso mesmo? Olgar, Eivor, there's something you'll want to see. Is that smoke? My God! My estate is burning like a twig! Soon to be a sea of fire. Eivor! You're skilled enough, and I can't tell you how to handle this, but please! By God, help me with this! I'm in this fight with you. A clutch of puny Mercians don't frighten me. Que bom, né? Porque... Caralho, tu é danês, né, mano? Tem que lutar até a morte. Sinto desespero. Valhalla nos aguarda. Caralho, a gente sai pra caçar um urso e casa do cara pega fogo. Suave. Acho que ele esqueceu a fogueira ligada. Um já foi pra bala. Quem que é o próximo? Vem! Machado, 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 machado. Nossa, eu quase acertei um refém ali. Ai meu Deus, tem que tomar coisa pra matar refém. Demito, eu que falo Demito. Nossa. Mortos aqui foram todos. Ah, se fodeu. Mano, você tá enfrentando o Baronet. Você consegue, vai, confia. Nossa. Vem pra cima, vem pra cima, vem pra cima. Isso, boa. Ah, não, né? Eu errou no último. Putz, aí fodeu. Esse não vai falar mais. The men who would see you burn are dead. Let's get these fires out. Agreed. Pega baldinho d'água aí. Chama o bombeiro. Tô ligando pra eles, calma aí. What a mess. A sea of ashes. I thank you, Eivor, for doing what you could. You're a man of many riches, Alfgar. You can rebuild. Caralho. To be sure. But I do not look forward to the toilet. Tu consegue, pô. Sweet Lord in heaven. The bear is returned. Que coisa, mano. Caso do cara pegar fogo. Elfgar, careful. Ah, cara, eu já matei, pô. Se acalma aí. There, you see? Didn't I promise you a rousing hunt? Brilliant. Simply brilliant. Caralho. É isso? Tá bom, é isso. Vamos lá falar com o Fundwall. Você tá bêbado? Eivor, what a pleasant surprise. Would you drink with me? Hunwald. Come, sit. Stay with me a while and contemplate the view. Que brisa, hein?
Be easy with your grief, Hunwald. If you're not careful, it's a poison you'll bear in your blood for the rest of your life. No need to worry, for I have found the antidote for it. Do not gorge on grief, nor give in to sadness, but let your aching love light the mead of your eyes and lead you to triumph. That is quite lovely. Obrigado, My seu poeta. father would have liked you. He liked all those who could swing a sword and speak a verse with ease. Às vezes não falar nada é a melhor opção. He and I used to wander up this way all the time. He would take me hunting, and I would catch the most wretched little things if I caught anything at all. I was a rubbish hunter. But he always said he was proud. Each and every time. A toast. To your father, Lord Hunbeorth of Lincolnshire. He may have dwindled from this world in death, but in life he was as stalwart as this tree. The wise old oak. Yes. Skull. Skull. And then my father says, it's the right goat, but it's the wrong end. Oh, my Swanborough loves that one. She has a great sense of humor, my lady love. Father would have liked her. Right. Your Dane lady love. She sounds lovely. Too lovely to be real. You know what? We should visit her. We should go to Grimsby. Yes, there's no time to lose. After Meu you. Deus. Nothing like drinking and riding to jostle your troubles away. And the contents of your gut. Pula no teu cavalo, eu mutei no teu sem querer, foi mal. É aquele, sei lá. Eu falou que se parece com o teu, mas não parece. Before I let it pass, Hunwald, I spoke with Alfgar before this. He gifted me a weapon of your father's. Should I find that odd? I'm not sure. They often went hunting together, so it's not strange that he should have something of my father's. You don't want it yourself, as a memento mori? No. You're better suited to such gifts. I'm a talker, not a fighter. Now come and enjoy the splendor of my shire. You Saxons and your tiny splendor. You've never seen mountains, have you? Or deep fjords, like a giant's axe wound. Or towering falls that steam in the dead of winter. Snow sparkling like a blanket of jewels. That is splendor. Well, if your homeland is so splendorful, why come to England at all? You can't grow crops on a blanket of jewels. Very true. I'll admit, your countryside does take the breath away. Quite so, quite so. I love this land. And should I follow my father's footsteps, I shall do my solemn duty to protect her. Não morre, tá? Many think me foolish in experience. Já não bastava o velho lá da cidade, lá do pai do Vini, falar que tava bem morrer, agora... told them today is a day of grief. Quiet. Bandidos. Stop here. Something isn't right. I'll find the trouble before it finds us.
Caralho, com facções. Calma. Achei que não ia dar tempo. Ai. Dá essa porra. Toma. E aí, irmão? Tu era o bonzão, não era? Vem pra cima. Calma aí, já te salva aí, ô garoto. Dá tempo, vai. Tem que aprender a lutar, maninho. Senão você vai morrer. É, porque eu tô aqui, né? Levanta aí, eu já sabe quando ele tá aqui. Vamos pra cima deles. Na porrada mesmo. Na brutal. Calma. Hehe, porra. Mano, esse tiro é muito foda, que ele atira todas as 4 flechas de uma vez. Vira tipo uma escopeta, tá ligado? Rifle, escopeta. I'm over here. That's twice they've tried to kill you, Hunwald. And twice failed. We had luck. But if you're not more careful, they will succeed. Someone in Mercia wants you dead. And they'll kill anyone in the way to see it done. Yes, including my dear Swanborough, my lady love. Come, let us hurry away. I'm serious, Hunwald. Are you hearing me? Plain and clear. Follow me. Hunwald, are you sure this place is safe? The safest spot in the Shire, yes. Here I am with a chance to be Alderman, but I have yet to prove myself worthy. To you, to the Shire, to her. I can do nothing without my darling lady. You've made me realize how much I've neglected her through this fatal stupor of mine. This I must see for myself. É, isso até eu quero ver, mano. É foda. Nem mamute, tá? Porque aí mamute é protegido por gigante, aí o gigante dá uma paulada, não sei se eu vou 10 metros. Ai caralho, que susto. Ela é a pedra? Ah, tá. É um cara, tá ligado? Ele fala, caralho. Hunwald, I thought for sure you'd be dead. Why didn't you send word? It has been far too long, my little jewel. I'm so very Ela sorry. já é casada, quer ver? Não. É, não. I'm fine, my love. I wilted without you, but still I grow. And who is this? Ah, yes. I am So proud cheer. to present Eivor of the Raven clan. Hello, Eivor. A pleasure to meet you. É um prazer conhecê-los também. I wasn't sure what to make of Hunwald's stories, yet here you are. Surprised to find the Dane by his side? Not quite. No. I'm surprised to find a Saxon at yours. Hunwald seems to endear himself to all souls. Eivor agreed to help me find my father. But I'm afraid it hasn't gone as well as I'd hoped. What's happened? My father is dead. Died of a cruel disease, apparently. Then shunted off to a cellar for burial. Oh, my love, I'm sorry. And someone in your shire wants to make sure Hunwald follows his father to the grave. Let them try. I'll cut their throats. A shire moot will soon be held. Hunwald should stay here, out of sight, until he can attend. What if I left it all behind, my love? Forget my father's seat. What if I stayed here with you? Just the two of us. Hunwald, no. The Shire must be led with courage and heart. Follow in your father's footsteps and lead the Shire as he did. Rest, Hunwald. By sunrise you'll have shed all your tears and pissed out the last of the ale.
Eivor is right, Hunwald. Tomorrow is a new day. Yes. Yes, resting next to my angel will heal all that is broken within me. Be well, Eivor, and thank you. Suave. Suave. Só fiz minha obrigação de trazer ele. Men have comforted. Não, cuida dele. Minha espada protege. Eu tô ligado. The Shire mood will start soon. I should return to Lincoln to see that it goes well. Justo. Archer, is everything ready? The Shire moot will soon begin. Will you join us, Eivor? We'd be comforted by your presence. Ah, que fofo. Yes, I'm curious to see this Shire moot for myself. Mano, eu tô bocejando muito, velho. Deve ser porque eu tô gravando de manhã, né, mano? Caralho, tava de dia, tá de noite agora. Ué. 12 able lords of Lincolnshire have already cast their stones, but they have reached a tie. 4 votes for each man. It now falls to you to break this impasse. Me? By whose order? You have earned the trust of our 3 candidates, it seems. Even our bishop has found a certain fondness for your hardy spirit. It's an important vote for your people. How would you counsel my vote? I value competent and righteous leadership, not foolish friends in high seats. Anyone but Hunwald, you mean? I love Hunwald as I love my own kin. But I would not put a stone in his care without fearing for the safety of both. I pray that God guides your vote today, and not the devil, as I fear. Fica na paz. E aí, amigo? Good to see you again. A hearty hello, Drenger. Seems Britain is getting quite used to the idea of Danes stalking her shores. Where do you fall in this contest, Grim? Elfgard is a friend of yours, is he not? He is, and a good man as well. But I cast my stone for the bishop. The bishop? That's an odd strategy. These Christians are easy to nudge about. So desperate they are to avoid a good fight, they'll agree to most anything a Dane says. How are you, Lord? Have I heard aright that you have come to break us from our deadlock? I have, Lord. Have you any advice before I vote? Lord Hundbeor was a bold and honest man, if somewhat reckless. I see the same qualities in his son. Therefore, Hunwald is... Cara, eu tô sinceramente colocar o filho do cara de novo no poder, foda-se. King Ceolwulf's attendant, aren't you? Aye. The king sends his love and support. Whatever happens here today shall have his full blessing. He's learning fast. Good man. What the fuck? Putz, achei que era Good evening, Alfgard. Eivor, I hope it's not untoward of me to solicit your support, but I do need it. The vote is closer than a cat's whisker. It's a difficult choice, Alfgard. Know that I won't make it lightly. Good, good. But let me say unreservedly that I am the man who will lead Lincolnshire into progress and victory. I don't doubt your convictions, Lord. Tá bom, vamos raciocinar aqui na minha loja. Vamos raciocinar. Tá bom, vamos raciocinar aqui rapidão, enquanto eu vou distribuindo. Um deles faz parte da ordem, isso é fato. O problema é quem? Eu tô com medo de colocar o cara da ordem no poder, e aí dá ruim. Então vamos ver. Os 2 que foram atacados foram o filho do nobre lá, do antigo líder, e o cara que também quis se candidatar. O único que não foi atacado foi o bispo. Logo ele é meu suspeito número 1, porque... Mano, não tem sentido, tá ligado? Os 2 foi atacado e ele não, é meio estranho. Minha concepção é essa. Então, se for pra mim votar, eu voto no Hunwolf ou no carinha ali atrás que eu esqueci o nome. Porém, se eu votar no... Nossa, esse cara tá falando muito, calma aí. Tá bom. Se eu votar no molequinho, no jovem,
Ele tem as mesmas, de acordo com o Carita ali, ele é bem parecido com o pai. Tá que ele não sabe lutar e a própria mulher disse que precisa de alguém que consiga proteger o condado. Então ele não é muito... Ele pode aprender isso, mas pode causar a queda da cidade. Bem que o Vili também, eu coloquei o Vili no poder, né? Então eu tô na dúvida entre os dois. O bispo não vai voltar nem fudendo. Provavelmente... Eu votaria... Ah, vou votar no cavaleiro normal. No cara da espadão aqui. Porque eu tô ligado que ele é... Que ele é justo, aparentemente. Até caçou um urso. How fare you, Lord? My prayers are fervent and my will is strong, Eivor. If I am Elderman, I will bring joy to this Shire. There's more to good leadership than merrymaking. You must be strong and stern and willing to take risks. Of course, of course. Strength and wisdom and fortitude and all that. I shall rise above the peat moss of mediocrity. Have no fear. That's good to hear. Porra. Mano. Eu vou botar no moleque, deixa o governo do jeito que tá. O bispo não vira, mano. O bispo não vira. Ai, mano, que dúvida. Aí eu vou no... Vai, bora, vamos no cisne mesmo. Foda-se. 3 men, 3 possible futures. Odin, alguma dica? Which of these sad puppets will dance best when you call upon them? It's not for myself I must cast this stone, but for my clan. Who will serve us best in a time of true need? You can never be certain where you stand in another's heart. Choose only for yourself. All 3 have strengths and weaknesses. Tá, Alfangar. Não, Herwi Fritz nem fudendo que eu voto nele. Não gostei dele. Handwall. Talvez não vai conseguir me ajudar, mano. Bem que talvez também ajude, né? Por ele ter uma dívida do caralho comigo, talvez ele me ajude. Eu vou votar no Alfangar. Não, eu vou votar no Handwall. Foda-se. Hunwald is not the most cunning or clever, but he has heart and spirit. Both go a long way in times of need. Voltar, vamos ver o que o Eivor fala. Alfangar. Though tinged with arrogance, Alfgar is competent and wealthy. He'd be a good Elderman, but a faithful ally? É, então, isso é o foda. Eu vou voltar no Handwall. Hunwald is not the most cunning or clever. Eu não vou nem ver o bispo porque eu não gostei dele, eu não quero saber dele. Lead your shire with pride, ferocious swan. Só muda o cisne pra um ganso, que aí eu concordo. Se ele mudar pra um ganso, eu apoio totalmente. Runwolf, que é o que a gente espere. Eu esperava que essa porra fosse mais no oculto, né, mano? It is decreed by this lawful Shiremoot that the Elderman of Lincolnshire shall be son of our dear and departed Lord Hundbjorn, Lord Hunwald of Lincolnshire. I don't know what to say. I thank you. Deeply, madly, humbly. What more can I say? I don't know. I miss my father. I'd sooner see him standing here than... Well, I will do my best. For each and every one of you. Let us all raise our cups. A toast to our new Elderman. As you all well know, this Shiremoot's decision is not final, but advisory. It now falls to our newly anointed King Ceolwulf to ratify our choice.
To this end, we need not worry. Ceolwulf is a friend to Saxon and Dane alike, and he is sure to approve the results. Our good and noble friend, Arthelswith. A septic rot has overtaken this shire. A sickness for which there is only one cure. Your Grace! What is this? Nobles of Lincolnshire, stand fast! For the glory of the ancients, leave none alive! Galera, se prepara pra matar todo mundo. O pau vai quebrar da hora. Ainda bem que eu não votei no bispo. Falei que ele não era confiável. Olha só, que bom que eu não votei nele, olha. Nossa. Tô num banho de sangue aqui. Toma, porra. Victor. Ah, é? Tu quer brincar? Então vem. Nossa, ele é a coisa do cara na mão. Ah, merda. Meu Deus, velho, sabia que o bispo não era de confiança. Eu sou muito detetive zoeira, não sei não. Eu só liguei uns pontos básicos. Putz. É, o cara tá morto. This one's gone. Find those who still draw breath. Você não tem nada a ver com Polish isso. your ass, Hunwald. The Alderman's seat is yours. As your war council, I suggest you waste no time in catching this grief totter. He won't be far. We should first bury our dead, no? Não. Depois. That choice is yours to make, Alderman. Yes. Yes, of course. We'll bury our dead, then raise a feared. Caralho, o pau vai quebrar muito. Caralho. I am at a loss for words. A trusted man of the cloth. Que é isso? I will pray for these martyrs and tend to the remaining wounded until the last man walks free. Be well, Archer. And you, Eivor. May God or the gods protect you. Fica suave, não morro nem se os caras quiserem. Cadê o garoto, mano? A pessoa foi falar com ele. Pronto, tá ligado? De certa forma. Caramba, velho. Essa estratégia é boa, mano, da missão. Fale com o novo conde. Porque aí eles não anulam totalmente a sua e é bem mais fácil do que ter que ficar colocando o nome de cada conde a cada hora. Puta, era uma criança, eu achei que era um anão. Falei, mano, tem anão nesse jogo, não era uma criança. Pô, cadê o nobre dessa porra, mano? Ah, vai estar lá na frente, droga. Bem.
Licença, só tô passando. Porra, agora é 2 horas pro cavalo começar a correr de novo. And in broad daylight. What news, Hunwald? We've learned that Herevryth rode for the fort at Annikastre following the massacre. I have Então, bora lá. assembled a field there. Quite a large one, in fact. They eagerly await your orders, Eivor. You mean your orders, Elderman? Ah, yes, that's right. My orders. Which are what, exactly? Who can say? Ride with me to your camp, and we'll find out together. Herevryth was a friend of my father's and always so dear to me. I don't understand what possessed him. He invoked the name of an ancient order before his men attacked. I know exactly what possessed him. Do you? It's Mano, not deixa eu distribuir esses 2 pontos de habilidade. Senão fica acumulado e depois eu não sei o que fazer. Galera, eu nem filmei porque literalmente eu comprei qualquer coisa aleatória. A primeira coisa que eu vi, então meio que tanto faz. Your Christ was an interesting man, if a little soft. But stranger still, I've met so few Christians like him. Today has been a boon, Eivor. In spite of everything, I now know my father's spirit still burns within me. It's thanks to you I know this. When songs are sung of the day Lincolnshire was saved, your name will ripple through every stanza. Don't be hasty, Hunwald. One verse of our song remains unsung. The din of battle beckons. You pagans and your appetite for battle. I certainly don't share it. I worry what diabolical feast the bishop has in store. Don't let that poxy bishop worry you. With Eivor beside us, he'll be victuals before long. How has Atcha taken all this? She and Herevryth were so close. She must feel as though the devil himself attacked her monastery. The poor lady. We spoke briefly. Her spirits were low, but her work carried on. I think she'll be fine. Manipulated by a man who should be God's gladdener. Here's the camp, do you see? The Fyrd will soon be ready for action. Yeah, Our irmão. warsmith has arrived. The Fyrds are ready to fight. Então bora pra luta, pô. Can we win this fight with the men you see assembled here? If they fight with the bravery of double their number, we may. And is there room in your Valhalla for a ferocious swan? Of course. Let fly your glorious banner. O cara não quer nem pra parar isso, quer pra Valhalla. Ué, você aqui me fala, caralho. Tu que é o líder? Our first task will be to breach the outer wall. Then we deal with the troops inside. Give them mead and let them... É o Eivor, caralho. É o Eivor. Porra. Quer dizer que nós tá com bem menos gente do que nós estava esperando. É, agora fodeu então, né? Precisaria de 1.010.000, nós tá com 3.000. 300 soldados no mínimo. Podem ir, tá? To me, holy warriors of Lincolnshire. Licença, eu vou ajudar. The best way to breach is... Vamos. Porra. Proteger, galera. Vamos. Vai, gambada, empurra. Esse aí daí não toma dano. Take cover! Eu que não arrisco. Tá bom, galera. Vamos fazer na moda antiga. Eles vão quebrando, nós vai subindo. Filho da puta, olha. Jogando fogo, mas foda-se. We're causing some damage.
Pegando fogo, mas subir. Agora vocês estão fodidos, irmão. Bem, vocês receberam um breve corte porque o controle desligou e eu não vi. Não sei o que aconteceu, mano. Tava com carga. Ah, tanto faz, foda-se. Imprevistos acontecem. Pô, tu era um soldado, mano. Como tu me morre desse jeito? Ah, é verdade. Eu subi aqui. Usando a escada de preferência. Só botar essa porra aí, pronto. Os caras já entraram no gorete. Não tem um já. Tem um bloqueio gigante ali, não sei se vocês perceberam. Cobertura, tem um bagulho explosivo na minha mão. Nossa. Ah, deu certo. Oi, irmão. Que Deus lhe abençoe. Ai, caralho. Au. Ai, meu Deus. Ô, que arma é essa que recarrega mais rápido que o mundo? Ah, porra. Agora se fodeu. Ah, te fuder, rapaz. Tá bom, gente, vamos avançar, né? Porque continue lutando, eu vou subindo. Cheguei. Au, tacar uma pedra na tua mãe, arrombado. Nossa. Sem educação, mano. Toma. Não errou. Eu acho que bugou um pouco, mas tá. Caralho! Tem que fazer tudo. Não entendi nada, mas tá bom. Só tô com uma corneta e os caras estavam mortos. Quem sou eu pra falar alguma coisa, né? Point me to the bishop. No one else need die today. He's in the chapel there, hiding away. Scamperous coward. Let no one leave that church without facing judgment. Já de... O bispo então tá com medo da morte. Em busca de uma janela, calma. Au! Focus, we have this. Ah, pai.
Boy. Ah, pá, errou. Você acha que é bom? Olha o presente de hoje, hein? Os caras que gostam. Já que ele encontra seu fim. Ai, meu Deus! Achei que ia ter aquela cutscenezinha. Eu falei, mas não vai ter a cutscene? I died the day I hid behind these robes, this cross. To bring the light of my order to a wider view, I debased myself. Clawed my way to the top of this common religion, full of common men. I should have lived as the ancient dead. That's the folly of mankind, Hedavrid. We wallow in our failures like happy pigs in a sty of shit. We should have learned to enjoy it. Caralho. E assim eu destravei o último alvo da caçada, né, mano? Esse é o foda. Falar com Hunwald. Os elfos de camponeses é foda, mano. Eles mais morrem do que matam, mas... Eu não dou uma bicuda nele, galera. Is the bishop dead? He bled too Claro little que and tá. talked too much. Now he's gone. I won't miss him. But Atcha will need some time to grieve. You fought well, ferocious swan. Notched a few scars on your baby fat today. Yes, but they will heal. And stronger than before. Lincolnshire is yours to lead, Elderman. The hardest fight begins now. The din of battle still rings in my ears. I think I now know what it means to be a leader. Só vai causar guerra atrás de guerra, tá? I would ask a favor, if I could. Diga. Name it. As Elderman, my life may be a dangerous one. For a time, anyway. Would you allow my Swanborough to take refuge in your settlement? At least until I feel all danger has passed. We'd be happy to have her. Thank you, my sturdy Norse berserker. The mead halls of my shire will be lonely without you stomping about. Our people are bonded now. We must look out for one another. Fica na paz, irmão. Ô, pô, abraça não, caralho. Assim do nada. Blast it. I am a horror with goodbyes. Não é despedido, irmão. Nós tá aí, manda mensagem, manda um corvo. Nós tá lá, fica suave. Nós pega a mensagenzinha, lê. Manda de volta esse pá. Agora vamos lá falar com o Randy. Bem, chegamos aqui no assentamento em Heavenstorp. Vamos lá falar com a Randy, né? O foda é que ainda tá tocando música de batalha, isso me preocupa toda vez. Ser atacado do nada, tá ligado? Draguinho de uma rebelião antes de morrer. Existe uma rebelião, tá ligado? E aí eu não tô sabendo. Diga que o cara tá me assassinando. Diga.
Fulk mandou mensagem. Ah, porra. Lincolnshire is a friend to us. Wonderful news. And who is our ally there? The boy Hunwald is the new Ealdorman of Lincolnshire, and he has sworn allegiance to us. The loud one, an Ealdorman? Well, should he ever wish to call for aid, he need only shout. É, basicamente. Só dar um berro, carta nova, vamos ler cartitas. Hey, my boy. Nem parece um lobo, parece um cachorro, viado. Looks like I have a new letter. É o dentinho, no caso. Bispo Derolaf? Que tu quer, mano? As coisas se acalmaram em Shoresfine. Mal consigo crer que passamos por tanto sofrimento e luta. Caso você passe pelo condado, por favor, venha me visitar. Seu amigo, Bispo Derolaf. Beleza, Bispo. Pode deixar, eu passo sim. Carta de aço, já. Hein? Tá, Eivor, marca de lobo de Ravenstorp. Preciso confessar mais um grande pecado e da culpa que sinto por ter traído Uldon e Shannosborg. O condado está estável agora, mas meu coração não está. Arrependo-me dos meus atos, ainda que pequenos. Eles me deixaram reto de derramar o sangue de boa gente em Lincolnshire sobre o chão do nosso Senhor. Tenho muito amor e respeito por você, por tudo e o que passou injustamente. Todas as minhas orações são pela luz que brilha através de você e daqueles que você protege. A vida é impossível e eu volto meus olhos a eles. Acha em fé. Você entendeu alguma coisa? Não, né? Nem eu. Tá. Bem, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu vou pedir novamente para dar like, se inscrever no canal caso não esteja inscrito, compartilhar com os amigos e ativar o sininho da notificação para continuar recebendo notificações quando soltar vídeo. E até a próxima. Fui!